Waiting, I'll be somewhere, waiting for my Lord. I'll be somewhere, waiting, I'll be somewhere, waiting, I'll be somewhere, waiting for my Lord. Haleluya! Kha ri thome mushumo washu nga luimbo lwa Phalaphala mafhungo maḓifha, Phalaphala 1 kha vese fhedzisela. Ri khou takuwa roṱhe ra kona u wana thabelo. Yesu ndi dzina ḽavhuḓi ḽa Mudzimu, ḽi a ḓifha, Mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakobo, ri livhuwa ro kuvhangana fhano muḓini nga ano matsheloni. Mudzimu wanga, no ri ndavha yaṋu tshimbila i tshi ambiwa shango ḽoṱhe, uri kha shango ḽoṱhe hu songo vha na muthu na muthihi ane a salela, uri no vha ni tshi tshimbila mashango na mashango, na riṋe ri khou ita zwe na vha ni tshi ita zwone. Mudzimu wanga, kha zwoṱhe tsireledzani, shudufhadze nga dzina ḽa Jesu wa Nazareta, amen. Haleluya! Haleluya! Ah, ri a livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu. Ri fhano ndi havhuḓi mani. Nṋe ndo ima hafho ndo imela u amba nḓivhadzo dza mushumo wa Mudzimu. Nḓivhadzo yo thoma kha ri bvese u bvela phanḓa ha mushumo wa evangeli. Ri a bvesa mushumo u ya phanḓa ha mushumo wa evangeli, ra bvesa murangaphanḓa wayo. Heyi vangeli a i songo ḓi tshimbilela nzhe, i na ḓiraiva. Vhana vha murangaphanḓa washu vha Reverend Sinyati. Ee, zwa zwino a vha imi ni a vha khou awela. Ee, zwa zwino vha vha ḓivha vha zwino vha vho bva hafhaḽa kha ḽa Venḓa vha ya vho Thembisa, zwa zwino vha gidima vha ya vhone vho Harare. Zwa zwino swika na zwino vha Botswana. Ndi vha vho tou ralo. Ah, a vha khou ima, vha khou tshimbidza heyi ndavha ya evangeli. Haleluya! Heinoni ine ra vha khayo ndi evangeli ine ke muthu a khayo u ya rabela Mudzimu a mangwela zwivhi zwawe, a tshimbila kha heḽi shango a sa iti a ita zwivhi, a tsha zwivhi nga Mudzimu, a dovha isa phanḓa a rabela Mudzimu a mu ṋea vhukhethwa. Vha ḓivha ndi uri ha tupulwa mbilu ya tombo mani, ha pangiwa mbilu ntswa ine heyi mbilu a i tsha yemula zwivhi futhi. Muthu a isa phanḓa futhi a rabela Mudzimu a mambadza nga maanḓa a Muya Mukhethwa. Kha ivangeli ri tshimbila nga makando mararu, wa wana hezwi zwithu zwiraru hezwi a u ya khwaṱha ma hone futhi wa wana maanḓa a Muya Mukhethwa wo dzingindela kha ivangeli, wo wana thonga yo tshimbila. Haleluya! Kha ivangeli malwadze a fhola one ane a ḓo shavha mulini wa muthu. Nyimbo dza hone dzi tshi imba vha ḓo dzi pfa vha thetshelese zwavhuḓi, vha ḓo zwi vha uri dzi na dzilafho dzone dzine na vhuṱanzi ha hone u tshi ambiwa. Tshifhinga tsho fanela vha ḓo hupfa zwa uri ya hu na vhathu vho bvaho huṅwe fhethu. Mudzimu zwino o vha o no vha vhea huṅwe fhethu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ambiwa na tsifoni a ri tou namba ri tsime. Sathane wa ri tswela phaṱhutshedzo nga matsheloni a ri hai isa kha vibration i tshi ri huṅwe wa tshi tsheka wa ri wa ri yo malo ndi ya hayani u ḓo vhona u khou bva huṅwe u tshi khou ya hangei. Tsima founu uri ndi ḓo vhona thekhisi tshi bva ndi ḓo vhona dzilafho ḽa muya wanga. Haleluya. Ah, he vha ḓivha u kha ḓivha na vhaeni vhane vha kha ḓi ḓa vhane vha re dzinḓilani na zwino ri na vhathu vho no bva tshivhasa ela namusi ḓo ḓiphina ndi ḓo tshi vhona phutheo yo rali ya vha ḓo pfa zwiṅwe zwithu kha vha vhone kha vha vule nḓevhe dza vha thetshelese fhedzi vha ḓo pfa wangu matendelana vha uri hei u a zwi pfa hezwi zwithu na u a zwi pfa na zwino khou imbiwa nga hafha na uri mini ngazwo He kha ḓivha na vhana na vhana nasho khou bva nzhelele a vha thusa vha ḓo nga tshifhinga tsho fanelaho kha ivangeli kha rabese na murangaphanḓa wa lutendo kha hafha kha ḽa venḓa mufunza sho vho pfuni vha nḓilani zwa zwino ri khou amba so vha ḓo swika nga tshifhinga tsho fanelaho ḓo wa vhona ḓo ḓivhadza wa vhona nga tshifhinga tsho fanelaho rabese na tshanḓa tshavho vho kutama vhafunzi vhane ra vha funa vha hone vhukati hashu ri ḓo fhela ra ri navho ra ḓiphina mani na zwino vho vhuya ndi ngazwo vha tshi vhona he na na vhuthu ro ri he vha tshi vhuya vha ḓo vhuya nayo khwaela ha namusi ri ḓo ḽa zwavhuḓi hei na bere ni zwiḽiwa zwa ṋama fhedzi hai na zwa muya ri ḓo namusi ḓo zwi wana haleluya ana zwino a ri nga na nḓivhadzo nnzhi nḓivhadzo nnzhi ḓo dzi wana tshifhinga tsho fanelaho nga nga sevisi ya masiari na nga madekwana zwino ḓi siela mushumo wa mudzimu muyani amen. Jerusalem, bvisa nyofhoni ḽo ṋea na maanḓa aliwo dzina ḽi fanaho na eli aliwo dzina ḽi fanaho na eli vhane vha tambudzwa nga dzimbilaelo kha vha ḓe kha Yesu a vha rule dzone ḽo bvisa nyofhoni ḽo ṋea na maanḓa aliho dzina ḽi fanaho na eli aliho dzina ḽi fanaho na eli khonani dzashu ro swika na ivangeli maanḓa a bvaho ṱaḓulu a u tshidza na u awedza zwivhili na malwadze khonani dzashu ro swika na ivangeli maanḓa a bvaho ṱaḓulu a u tshidza na u awedza zwivhili na malwadze vula mbilu yau vula mbilu yau vula mbilu yau i dzhene vangeli vula mbilu yau vula mbilu yau vula mbilu yau i dzhene vangeli vangeli ndi maḓi a ṱaḓulu a u ṱambisa na u dzhenisa uri vhathu vha fanele wone muḓi wa vhakhethwa vangeli ndi maḓi a ṱaḓulu a u ṱambisa na u dzhenisa uri vhathu vha fanele wone muḓi wa vhakhethwa vula mbilu yau vula mbilu yau vula mbilu yau i dzhene vangeli vula mbilu yau vula mbilu yau vula mbilu yau i dzhene vangeli ṱaḓulu a dzheni tshisi tshavhuḓi a huna vha songo lugaho hone fhedzi vho ṱambiswaho nga heneyi vangeli ṱaḓulu a dzheni tshisi tshavhuḓi a huna vha songo lugaho hone fhedzi vho ṱambiswaho nga heneyi vangeli vula mbilu yau vula mbilu yau vula mbilu yau i dzhene vangeli Amen. Mutshidzi wanga, mutshidzi wanga, ndiwe woṱhe fulufhelo ḽanga. Mutshidzi wanga, mutshidzi wanga, ndiwe woṱhe fulufhelo ḽanga. Ndo tshemba iwe, ndo tshemba iwe. U sedze ṱaḓulu, u sedze ḓuvha. Ḽo no ḓifha, ḽo no ḓi ṱavha. Ḽo no ḓifha, ḽo no ḓi ṱavha. Ndi ḓuvha ḽa u luga, ḽo no ḓi ḓifha. Ndi ḓuvha ḽa u luga, ḽo no ḓi ṱavha. Hangwelai Baba, hangwelai Jesu zwivhi zwashu. Hangwelai Khotsi, hangwelai Murena zwivhi zwashu. Hangwelai Baba, hangwelai Jesu zwivhi zwashu. Hangwelai Khotsi, hangwelai Murena zwivhi zwashu. Ndi ḓuvha ḽa u luga, ḽo no ḓi ḓifha. Ndi ḓuvha ḽa u luga, ḽo no ḓi ṱavha. Ndi ḓuvha ḽa u luga, ndi ḽa Yesu. Ḽe ḽa fa ḽa penya ra tshidzwavho. Ra ṱanzwiwavho, ra u ṱanganedza muya. Ri tshimbile tshedzani nga fhasi ha ḓuvha. Ri tshimbile tshedzani nga fhasi ha ḓuvha. Ri a livhuwa ḓuvha ḽa u luga, nge ḽa vula maṱo ashu ra vhona. Ra shanduka maanḓani a Sathane. Ra ya ra hangwelwa vho nga Kristu Jesu. Ra ya ra hangwelwa vho nga Kristu Jesu. U sedze ṱaḓulu, u sedze ḓuvha. U sedze ṱaḓulu, u sedze ḓuvha. Ḽo no ḓifha, ḽo no ḓi ṱavha. Ḽo no ḓifha, ḽo no ḓi ṱavha. Ndi ḓuvha ḽa u luga, ḽo no ḓi ḓifha. Ndi ḓuvha ḽa u luga, ḽo no ḓi ṱavha. Sivala namehlo sithola umthandazo. Amen. Egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele. Amen. Siyakubonga Thixo olungileyo ngokulunga kwakho senzele khona. Amen. Baba usimemile wasihlanganisa kule ndawo. Amen. Indawo ekhethwe nguwe Nkosi. Amen. Wayikhetha thina singakakwazi. Amen. Wazi ukuthi ngosuku lwanamhla ngesikhathi esinje sizaba silapha. Amen. Manje Nkosi yami ngokuhlangana kwethu siyakubonga Baba. Amen. Silinde wena Nkosi yami ukukhuluma lawe. Amen. Silinde inkulumo yakho. Amen. Size lapha ngokuza phambi kobuso bakho. Nkosi olungileyo sesibongile Nkosi yami ngabahlabeleli Baba. Sebehayile abantu ba abantwana babantu igama lakho. Lingenile ezinhliziyweni zethu Baba. Lakhanya ilanga lokulunga phakathi kwemphefumulo. Sazwisisa ukuthi Jehova ukhona ukusitshela izwi lakho. Ukhona ngendaba yakho Thixo olungileyo. Sibonga konke osokusandulele kulinkonzo iqalile Baba. Esesikulindele manje esesikucelayo Baba. Izwi lakho. Ililo esihlangane ngalo lapha. Siyazi liyadala. Siyazi Nkosi yami aliphumelise. Phumela ukwenza umsebenzi liwuqede. Utsho Nkosi yami uthe lapho izwi ungalithumela emhlabeni lifike liwenze umsebenzi liwuqede. Libe selibuyela kuwe Nkosi yami selisebenzile. Sesililindile Nkosi yami ngezinhlupho zethu. Sesililindile izinto izwi lakho Nkosi yami ngezicelo zethu. Sinezindingo phambi kwekho Nkosi yami. Imphefumulo yathu Nkosi yami iyakudinga kulumhlaba. Sifuna nxa sihamba lapho esihamba khona sikuze useduzane Jesu. Konke Nkosi yami esikucelayo sikucela ngegama lakho. Watsho wathi konke liyakucela ngegama lami ngokwenza. Sesilicela leli zwi ngegama lakho Nkosi. Senzele lona Nkosi yami omunye lomunye umphefumulo ongenileyo. Siphume siliphethe silizwile. Lisebenzile kithi. Sesikhulekile Nkosi yami sesinxusile. Konke sikutshiya egameni lakho Jesu kuze kube phakade. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ri khou livhuwa vhathu vha Mudzimu. Ro swika kha tshikhathi tsha ipfi ḽa Mudzimu. Kha ri vule dzibivhili dzashu. Kha ri vule dzibivhili dzashu. Avha ni khou vha vhona vha tshi khou dzhena ndi vhone vhafunzi vhashu. Amen. That's why ro imisa zwoṱhe ri thoma ri vha ṱanganedza. Kha ri vule dzibivhili dzashu Marko chapter 16 verse 15 and 16. Ndi yone verse ine ya khou tshimbila ra khou tshimbila ngayo ṅwaha woṱhe. Ṅwaha woṱhe na zwino na swika Botswana zwino yo vuliwa hune muingameli vha vha hone. Amen. Marko 16 verse 15 and 16. Hu na muthu a sa pfiho Tshivenḓa afha? Hu na muthu a sa pfiho Tshivenḓa afha? Roṱhe ri a tshi pfa thiri. Kha ri vhale kha ri vhale verse iyi nga Tshivenḓa. Marko chapter 16 verse 15 and 16. Amen. Amba navho a ri, Amen. Yani mashangoni oṱhe. Ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. Yes. O tenda wa lovhedzwa u ḓo tshidzwa. A songo tendaho u ḓo laṱwa. Amen. Amen. Kha ri ye kha Timotheo. Amen. Timotheo chapter 1 verse 15. Yes. Amen. Amen. Timotheo chapter 1 verse 15. Amen. Timotheo thoma chapter 1 verse 15. Amen. Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho. Amen. Ḽo fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Amen. Ḽa uri Kristo Yesu o ḓa shangoni u tshidza vhaita zwivhi. Vhane nṋe nda vha muhulwane khavho. Amen. Amen. Kha ri ye kha Vharoma chapter 1. Amen. Verse 16. Amen. Varoma 1 verse 16. Amen. Ngauri thi na ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo. Ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. O thoma kha Vhayuda zwino o ya kha Vhagerika. Amen. Kha ri vhale Efesea Mateo chapter 1 verse 21. Mateo 1 verse 21. U ḓo beba murwa ane wa ḓo mira dzina ḽa Yesu ngauri ndi ene ane a ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhini zwavho. Amen. Haleluya. Haleluya. Ri khou livhuwa u vhaliwa ha ipfi ḽa Mudzimu. Ri dzi vhala dzoṱhe dzi verse dzine ra ḓo tshimbila ngadzo. Mudzimu a ri shudufhadze. Vha muṱani uno vhoṱhe vho funaho vha hone fhano fhano kha ino tshumelo uri ri sa ḓe ra shuma vhaṋe vha muḓi vha siho. Kha vha vhe hone vhukati hashu ri shume zwavhuḓi. Amen. Kha ri ye kha ine ra khou ḓo shuma nga thoma ngayo Marko chapter 16 verse 15 and 16. Kha ri vhalele yone. Marko 16 verse 15 and 16. Amba navho a ri, Yani mashangoni oṱhe, ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. O tenda wa lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tenda u ḓo laṱwa. Amen. Haleluya. Heyi ndi ndi maipfi o fhedze o fheleledza a Jesu. A musi Jesu a tshi khou ṱuwa tshi vhuyela vhugalani hawe. Amen. A musi Jesu a tshi khou takuwa tshi hwale a tshi hwalelwa vhugalani hawe. Maipfi o fheleledza a tshi onisela na vhafunziwa vhawe ndi haya o ambiwa hafha. A tshi khou vha ruma. Ngauri mushumo we ene a ḓela wone o vha o vuledza. Amen. Ndi zwavhuḓi muthu a tshi tou thoma tshithu a tshi vuledza. Zwo naka u thoma tshithu tshavhuḓi wa tshi vuledza. Wa huma nḓilani a wo ngo fanela. Amen. Uri kha vhafunziwa vhawe ndi khou ni ruma wanga mushumo we nda ḓila wone ndo ni funḓedza nḓila ndo ni sumbedza u tshidzwa ndo nifha. Amen. Mbebo nga uswa ndo nifha ni nayo. Zwino tshimbilani ni ye Jerusalema ni yo lindela maanḓa a Muya Mukhethwa a yo tshumela ngao. Amen. Ni yo ni wane maanḓa ni yo wana maanḓa a Muya Mukhethwa o yo tshumela ngao. Fhedzi ni tshi bva afho ni ye mushumoni. Ni ye mashangoni oṱhe. Fhungo ḽa Mudzimu a ḽi imi. Fhungo ḽa Mudzimu a ḽi ṱahali. Futhi a ḽi bvi fesheni. Amen. Mudzimu ri mu wana kha ipfi ḽawe. Heḽi. Zwe amba hafha ndi zwone. Ipfi ḽa Mudzimu ndi Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ndi Mudzimu. Mudzimu ndi ipfi ḽawe. Amen. A ri koni u fhambanya Mudzimu na ipfi ḽawe. Vha ḽi pfesese ḽeḽo fhungo. Arali tshi ṱoḓa Mudzimu ri mu wana hafha. Ra vha ra vhala hafha riṋe ro vhala Mudzimu. Mudzimu uri uri iyani mashangoni oṱhe ni yo huwelela. Mushumo wa vhuyo ndi wo yo huwelela u ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu kha vhadzulapo vha shango vha sa ḓivhiho mafhungo maḓifha. Amen. Vhanna vha dzula shangoni vha sa ḓivhi mafhungo maḓifha na ngoho vha sa i ḓivhi na ipfi ḽa Mudzimu ndi mini vha sa zwi ḓivhi na zwo ri vho sikwa nga mini vha sa zwi ḓivhi na zwo ri Mudzimu ndi nnyi vha sa mu ḓivhi vho dzula shangoni a hu na u ḓivha u songo tou vhudzwa. Amen. A hu na u ḓivha u songo tou vhudzwa u tou tshumaedziwa wa kona u ḓivha. Amen. Zwi amba u ḓivha u tou fhiwa u ḓivha Mudzimu. Amen. Na uri u ḓivha khotsi u tou vhudzwa zwo ri khotsi ndi nnyi. Amen. Haleluya. Upfi yani. Ei ri khou livhuwa Mudzimu nga mungameli washu wane o pfa uri u pfa a zwi ita u khou zwi ita na nṋe ri ya muedza he ri tshimbila nga fhasi ha ṋayo dzawe ri tshi tikedza zwine a amba. Heyi vese ri khou i vhala fhano hai vhaṅwe muḓi ri na vha tou vha na vese nthihi hei we wa ḓivhi tshithu. Bivhili ri a i vhala ya tou vha vhuswa kha riṋe ri a i vhala ra i thoma ra i vala ra i vhala ra i thoma ra i vala ra i vhala ra i thoma ra i vala. Mara ipfi ḽa Mudzimu ḽa sumba hafha a ri pfi a ri kango tshumela zwitaela a ri ango tshumela dzi fesheni ri ango tshumela ipfi. Ipfi ndi Mudzimu, ipfi ndi Jesu, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi a tshila unga na Mudzimu a tshi tshila. Amen. A ḽi fi a ḽi ṱahali a ḽi na pfi ḽo bva fesheni. Vhathu vha nga lingedza u ḽi bvisa fesheni a ḽi bvi, hu bva vhathu vha bva kha fesheni. Uri yani zwe na zwi vhona ndi tshi ita na vho ni ḓo zwi ita. Amen. Zwe na zwi vhona ndi tshi ita ni ḓo zwi ita uri ni ḓo fhiwa maanḓa a hone. So ro mu ṱoḓa a ri beba nga uswa, a ri hangwela zwivhi, a ri fha vhukhethwa, a ri fha maanḓa a muya mukhethwa, ra mu wana nga tshiimo tshawe. Amen. Nṋe ri wana Mudzimu muyani. Mudzimu ndi muya. Vha mu rabela kha vha mu rabele muyani na nga mafhungo ngoho. Amen. Uri vha mu wane. A ri mu rabeli nga zwitaela. Ri mu rabela nga nḓila ye a ri funza ngayo. Heneiḽa thabelo ya Getsemane ndi ine ra vha nayo. Heneiḽa thabelo ya miṱodzi ndi ine ra vha nayo. Vhathu vha ndi kereke yo lila, ya Jesu ndi yo lila. Ya mulayo ndi yo krema. Dzo fhambana ndi tshumaelo mbili. Hu na ya mulayo ya Mushe ndi yo tou krema, yo kona yo nyaga vhathu vha re na maluvhi avhuḓi vho no kona u krema, vha krema zwe vha krema zwa vha kunda. Amen. That's why yo bviswa fesheni ya vhewa sa a dzhena ntswa, a dzhena ntswa ya mafhungo ngoho yo tou hwelelwa, yo tou hwelelwa kha vhathu. Wa i pfa u ḓo mbudza uri ita mini. Mudzimu a u tela tshilidzi nga ano matsheloni wa tou pfa ine tshumelo zwavhuḓi ndi a u vhudza wo ḽa sala ntovhela, wo ḽa sala ntovhela. Ipfi ḽa hone a ḽi bviswi nga muthu, ro ḽi rabelela ḽa dzhena ḽi a sikela. Amen. Wa vhona u tshi kunda u i tevhela wa ḓi sokou sala murahu u tshi hanelela u tshi hanelela ha zwo bala. Amen. Wa i pfa ee uri dovha ḓa lini. Amen. Na uya u ponotsa i tshi u ponotsa ponotsa wana u ya ḓifha. Amen. Ya thula muthu ndi tshidimela tsha bva tshi a thula muthu tsha muthula mara u ḓo vhona tshifuwa tshine hezwa zwithu funa ndo vha ndo zwi pfa futhi mara o thuliwa mulovha ngalo ipfi ḽa hone. Amen. Kha ri vhale hafha 16 15 and 16. Verse 15. Amba navho a ri, iyani mashangoni oṱhe. Amen. Kha ḽo fhungo ḽe ra khou tevhela ḽo. Iyani vheni vhafunziwa na vho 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 ri uya vha fhedza vha fa vha fhela zwe vha ṱavha kha vhaṅwe zwa sala zwo tou ralo. Amen. Na vhone vha ya vha fhedza vha fa vho zwi ṱavha kha vhaṅwe. Amen. Na riṋe kha riṋe zwo ṱoḓa zwa ṱavhiwa nge ra thetshelesa hafha khou pfa hafha tshi ḓi ri ḓani iḓani ri nyange u pfe wa zwi pfa ndi zwa hau hezwi zwine wa vha khazwo wa xela bulu u khou tevhela zwisi zwa hau, u khou tevhela zwisi zwa musiki, u khou tevhela zwa zwa diabolo na mishumo yawe. Amen. Mara na musi wo swika ipfi ḽine ḽa ḓo u lafha. Amen. Lula fa ḽi sokou fara ngo to ḽi pfa fhedzi, ḽone ḽi a ḓivha direction hune ḽa ya hone, hune ḽa lafha hone ḽi a u ḓivha. Ḽo funzedzwa, ḽo guda, ḽa phasa, ḽa rumelwa shangoni kha vhadzulapo vha shango. Wa ḽi thetshelesa ḽi ya uri na thaidzo. Amen. Amen. Pfi yani mashangoni oṱhe ni yo hwelela mafhungo maḓifha. A zwina ndavha ri khou shona ḓuvha, mushumo u khou itwa. Amen. Ḓuvha ḽi fani na heli. Ndi khwine ri nga konḓelela ḓuvha, hela ri nga i konḓeleli. Mara wa hana u pfa u ḓo i konḓelela, a ngo i konḓelela u ḓo ṱavha mukosi u swika nga u sa fheli. Amen. Kha ri ye kha Timotheo ri pfe mafhungo manzhi avho, mafhungo manzhi avho. Ro rumiwa vhathu vha Mudzimu, a ri khou sokou ḓi tshimbilela. Ende ri luza tshi takadza nthu uri a ri nyagi bindu ngazwo. Riṋe ri luza zwashu, ri khou renga muya wa muthu. Yesu o luza vhutshilo a khou renga mimiya yashu. Nṋe ri luza dzi tshelede dzashu, ri khou renga muya wavho uri vha tou ḓa fhedzi vha pfe hafha kha u pfa hafha ndi hone kha musika. Amen. Vha tshi ri vhona ro rali a ri ngo bebelwa hanefho, ri bva zwithuni. Timotheo yo thoma chapter 1 verse 15. Timotheo thoma chapter 1 verse 15. Vha i thetshelese zwavhuḓi. Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho, ḽo fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe, ḽa uri Kristo Yesu o ḓa shangoni u tshidza vhaitazwivhi, vhane nṋe nda vha muhulwane khavho. Amen. A ri khou vhudzwa nga sinia, nga munna muhulwane zwivhili. Ri khou vhudzwa nga vho principal. Vho principal vha zwivhi. Ee, vha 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 kha zwivhi zwihulu. Mara vho ro swika vha ḽi thetshelesa ḽa amba zwithu. Kha vha bve hafha. I amba zwavhuḓi hafha. Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho. Fhungo ḽone ḽi fulufhedzea nga maanḓa. Ḽi ṱalukanya zwiimo zwa vhathu. Vha zwi pfa zwezwo? Fhungo ḽa hone ḽi fulufhedzea nga maanḓa. Ḽi ṱalukanya zwiimo zwa vhathu. Ḽi ḓivha na dzi thaidzo dzine vhathu vha vha nadzo. Vha tshi swika fhano a ri vha vhudzisi uri vha vhulawa nga mini. Hai. Ḽi ḓo a ḓisa mafhungo khavho. A ri vha vhusi thaidzo yavho ndi mini. A ri vha foresi line ri tshi ṅwala dzine dzi thaidzo na maṱhupho avho, a ri vha foresi line. Hai, vhone kha vha dzule fhasi, vha ḓo ṱangana nalo ngori ḽi a fulufhedzea. Amen. A ḽi funḓedzwi nga muthu, ḽi tou fara, ḽi a pfumba, ḽi ḓivha thaidzo dza vhathu, ḽi ḓivha maṱhupho avho. Ḽi tshi ḓivha maṱhupho avho a ḽi laedzwi nga muthu, vho ḽi thetshelesa ḽi ya hanefho hafho na thaidzo ḽi ya hone, ḽi ṱavhani ḽi ṱavha midzi hanefhaḽa kha thaidzo. Ehe, ḽa ḽa ṱavha midzi kha thaidzo, u ḓo bva fho tshi ri a na ho itea mini, na ho itea mini, why ndo no to rali? Ngori ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho, ḽo fanelaho nga mini ḽano ḽi amba Ḽo fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Kha ḓi vhala zwavhuḓi hanefho swika hanefho. Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho, ḽo fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Ee, mudzulapo wa shango wo bebwa, wo bebwa, wo ḓa shangoni, wo wo swika, mara Mudzimu u itela tshilidzi tsha uri u songo fa, u songo fa, u songo ṱangana na hezwi. Ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho, ḽo tou fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Amen. Ndi fhungo. Amen. Na iwe muzala no fhungo. Muya wau ndi fhungo, u bva kha fhungo ḽa uri kha ri sike vhathu tshifanyiso tshashu, vha amba fhungo. Kha ri sike vhathu tshifanyiso tshashu, khezwi u hone. Ende wo ḓa tshumeloni ya muṋe wau, wo ita zwavhuḓi, wo ita zwavhuḓi, wo ḓo thetshelesa fhungo ḽo u sikaho. Amen. Wo ḓo pfa mafhungo a musiki, a muvhumbi. Amen. Hoyo no khou fema muya wawe, u badela vhugai? Una mutendelo u ḓo no wa badela mufemo, wa badela rende kha mutendelo, kha mutendelo wa wa mufema hawa maloko ho ha muya. Amen. Kha ḓo sedzana ngeno, a huna muṅwe a sina mabuli mavhili ninguni a khou fembedza muya, a khou fembedza mutendelo. Amen. A khou funḓedza, a huna muthu o gudisaho. Hai, zwi bva kha musiki. A huna thitshela no gudisa muthu u fema. U tshi tou pfela nnḓa fhedzi u ḓo vha khou thoma u tsonzwa nga dziningo idzi. Amen. U khou tsonzwa muya wa musiki, wa muvhumbi wau. Onoyo muvhumbi wau uri mini? Uri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho heḽi, ḽo tou fanelaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe nga vhadzulapo vha shango, ngauri ḽi a lamulele. Ḽi a lamulele. Kha ri sedzana ngeno. Vho gidima na dzinanga vho wana mini? Kha vha ḓo ri vhudza. Maṱhupho o bva. Thaidzo yo bva. Amen. Zwivhi ri si tsha amba mudzi wazwo. Foundation ya zwivhi hezwi. Ngori ro bebelwa haningei khazwo. A huna muthu ane u ḓo zwi bvisa. Zwi bviswa nga heḽi fhungo heḽi. Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho ḽo fanelwa nga u ṱanganedzwa tshoṱhe nga vhadzulapo vha gai vha shango. Hey, vha zwi pfa zwone wa ḽi ṱanganedza hey, wo ita zwavhuḓi hey, wo ḽi ṱanganedza wo ita zwavhuḓi ma na mudzimu a ima ima a ri hei ṅwananga u ṱanganedza fhungo nga maṅwe maipfi o ṱanganedza nṋe u khou ntenda u tshi tenda muṅwe u ṱala muṅwe amen hafha kha mudzimu a u nyagi mufarekano a nyagi u muthu no tshimbila na mudzimu na sathane khathihi hu laṱiwa mufarekano uyu mufarekano ndi sathane muṋe wa muḓi ndi hoyu wa fhungo ḽi fulufhedzeaho ri vhudze vho ḽa sathane ḽi ri mini ri vhudze vho thi ri khou rovhedzana vha ri vhudze vho ḽa sathane wao ḽa hayo malombo ane wa vha nao hayo ane wa lala wo siamela ḽi ri mini fhungo ḽawo ḽo ṅwalwafhi iḽi ḽi sa ṅwaliwa ḽi vhone ḽa tsotswili ndi fhungo ḽa tsotswili pfhi phasa u vhuye u pfale na mare mudzimu mare na lunyadzo na lunyadzo u nyadza mudzimu wau wa mupfale mare oi vhona kha vha ri sedze ngeo hei vha shonisa vha ya ofhisa vho no tou pfala mudzimu mare amen hai kha ri sedze ri sedzana nga ri sedzana nga ri songo eḓela songo eḓela kha ri sedzane ngeno ri no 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 zwo khakhea zwo khakhea kha muthu wo ṱalifhaho o no pfala mudzimu mare amen zwino hafha nṋe ri mupfele mari ri tea u gwadama ri tea u gwadama ra mu vhudza dzi matters a dzi pfa a ri itela zwine ra lila amen ngo ndi musiki washu ndi muvhumbi washu ndi ene wa ri fha mufemo ndi ene ane a ḓivha uri tshi bva fhano ri yafhi ndi ene ri ene ra vha na mafhungo naye ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho heḽi amen ḽine ḽo tou fanelwa nga u ṱanganedzwa tshoṱhe nga vhadzulapo vha shangoni ḽa uri Jesu Kristo ndi Mudzimu mutshidzi washu ndi ene mutshidzi ndi ene mubvisi zwivhini amen ivhalani fhedzisa amen Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho, ḽo fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe, ḽa uri Kristo Yesu o ḓa shangoni u tshidza vhaitazwivhi, vhane nṋe vhane nṋe nda vha muhulwane khavho. Amen. That's why ndi tshi ri hovha heyi tshumelo yo fhiwa yo ṋekedzwa vho principal vho principal a vha zwini vha to ḓi amba vhone vhana ndi nṋe muhulwane khavho ha ḓi shavhi a ḓi tsumbi vha ḓi bvisela khagala nṋe ndi sinia ndi principal wazwo ndo vha ndi tshi zwi ita nda to fhirisa mara a mudzimu a mu itela tshilidzi sa zwezwi na musi mudzimu a khou itela vhone tshilidzi hezwi ndi tshilidzi hetshi vhathu vha tshavhani vha na mashudu ni na mashudu vheni hezwi zwithu zwi khou konḓela vhathu vhahulwane zwi khou konḓela vhavhusi uri wane ḽi fhungo ḽi fulufhedzeaho vhe vhavhusi vho ralo wa dzula tsini navho ḓi wana mazwifhi amen zwino arali u munna u muzwifhi zwi tou pfi to hani zwi vhana vhone vha khou beba vha ḓo guda fhingo munna a zwifhela musadzi musadzi a zwifhela munna vhana vha zwifhela vhabebi wa vha muthu wa vha zwifhi fhedzi muṅwe a tshi sevhedza muṅwe khou koḓela muṅwe khou avha fhaḽa nga mazwifhi a u nga si mufhure mudzimu u nga si bvise ngoho u songo wana mudzimu u songo wana fhungo iḽi a kwedzeki amen ndi ḽone mulafhi ḽo tou ḓodzelwa zwezwo upfhi vhane vha ḽi tenda ḽi a vha shuma ḽi shumana navho amen u tou ḽi tenda fhedzi ḽa dzula wa ḽi tenda ḽa dzula mbiluni ya u vhudza na mufarekano wa ṱala ha muṱali u kuruwa nga muthu hai a nga ti tsimbe naye u ḓo zwi pfa zwa heḽi fhungo ḽi khwala ri tshi bva mafolani ra tshi nga ri khou edzisa ro no ḽi pfa fhungo ḽa hone ḽi fulufhedzeaho ḽo fanelwa ngo tendwa tshoṱhe fhungo ḽi bvaho ṱaḓulu ḽo ḓo lafha vhadzulapo vha shangoni ḽi vha wana vha tshi lwala ḽa vha fhodza ḽa vha wana vha tshi lwala dzimbilu ḽa vha fhodza mbilu i lwala zwivhi vhulwadze ha mbilu ndi zwivhi hezwi zwa pfhi ndi nama ndi khou vhulawa nga heart attack ndi zwo ndi mafhungo a musi yo no ḓala i si tsha kona i tshi vho dakaila i tshi vho dakaila i si tsha kona u hwala yo hwala i overloaded i khou gonya tshivhanga ndi hezwo muthu a tshi vho rwiwa nga vhulwadze ha mbilu. Amen. Zwino nga nnḓa ha zwenezwo, before zwi tshi itea, fhungo key ḽine ḽa vha dzilafho ḽi a ḓivha, mistake ḽi a ḓivha, tsinde ḽa vhulwadze ḽi a ḓivhiwa, thaidzo ya vhulwadze i a ḓivhiwa, hezwi zwivhi hezwi zwi a tupulwa. A ri na ṱhoni ri tshi amba zwone izwi. A thi zwino ni khou funḓedzwa nga muthu ano khou bva khazwo. Ri bva hanengeyo, ro vha ri vho masithesele, ro bebwa hanengeyo, ra aluwa hanengeyo, ra beba vhana ri hanefho, ra ḓa ra thetshelesa ro dzula fhasi. Muthu wa ntshumela khou ndi khou ndo mu vhona ndi khou mu ṱanganedza. Ndi ene wa ntshumela. Ha imbiwa lolu luimbo lune lwa khou imbiwa. Ṱaḓulu haya. Amen. Ṱaḓulu haya ha muya wanga. Ḓuvha ḽa u luga. Ḓuvha ḽa u luga. Lwa imbiwa museko hafha ḽa tsha kha nṋe. Ḽa tsha kha nṋe. Ḽa tsha lwa lu imbiwa nda bva kha muvhili nda vha kha tshiṅwe tshivhumbeo. Nda ṱangana naye. Nda ṱangana naye. Ḓuvha ḽo lamulelwa muya wanga. Ndi tshi bviswa maanḓani a Sathane, ndi tshi tou kokodzwa ndi tshi hohwiwa, nda bviswa maanḓani a Sathane nda iswa tshilidzini tshawe. Zwino ndo no vhona upfhi ndi hone yo tshumaela, ndi yo vhudza vhashu zwe nda itwa. Ndi yo vhudza vhashu zwa ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho iḽi, ḽo fanelaho ngo ṱanganedzwa tshoṱhe, ngauri Kristo ḓa shangoni u fela vha ita zwivhi, vhane na nṋe nda vha junior nyana kha Paulo wa zwivhi, ndo vha ndi hanefho. Amen. Amen. So arali vha sa tenda u lafhiwa ṋamusi zwi ḓo guma nga arali lufu lwa vha swikela vha tshi na mazwifhi, vha tshi na zwitshele, vha tshi na vengo, vha tshi lu vhenga muthu vha sikiṱedza vha ri thinga mbi nayo thinga dovhi ndi ḓovha nda fa na gethe na muḓini wawe thi fhiri. Ndi khou vha vhudza ndi signature ya lufu, vha khou ḓi sainela, vha khou ḓi vha khou ḓi sainela hampala uri nṋe ndi khou amba uri Mudzimu a ndaṱe tshoṱhe, a thi ambi uya tsini na Mudzimu ndi tshi fa. Mudzimu thi mufuni ngauri mudzia u vhenga vhaṅwe u bva kha diabolo. Mudzimu ndi lufuno, u ri funa roṱhe ngauri fhungo ḽawe kheli, ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho, ḽo fanela ngo ṱanganedzwa tshoṱhe. Vhanna ṱanganedzani, ee vhasadzi ṱanganedzani, ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho iḽi ḽine ḽa lafha mbilu na malwadze ḽi a lafha na dzithaidzo dzi a lafha na miṱa ḽi a fhaṱa na vhana ḽi a dzhenisa tshikolo, zwoṱhe ḽi a kona. Ndi matsike ḽo posola ḽo posola ḽone shangoni uri ḽi ri ṱange ḽi fhaṱele miḓi. Amen. Ḽi ri bvise malwadzeni. Amen. Ḽi ri bvise malwadzeni. Uri u bva malwadzeni uri Mudzimu wanga ndi a u livhuwa. Zwe wa nyitela zwone ndi zwihulwane. Uri a tshi fhedza balathano muya wari ndi a livhuwa. A sala a tshi mu tevhela nga murahu o bva vhubofu. Uri u funa ndi tshi itani? Balathano muya ndi dovhe ndi vhone. Dovhe ndi vhone Murena. A thi vhoni ndi bofu. A ri dovhe u vhone. Dovhe u vhone. Fhungo ḽi fulufhedzeaho ḽa ya haningei kha vhubofu ḽa ṱanzwa maṱo ḽa alafha a dovha a tsha vhona. A mu tevhela Jesu. A mu tevhela Jesu. U ḓo vha o salelani? Songo dzhia tshikhathi wo pfa heyi tshumelo ya evangeli. Songo dzhia tshikhathi wa ri ndi ḓo i vhona ṅwakani. Hei iwe, Sathane a si mutukana. Ha nyagi u luza muthu bulasini dzawe. U tshi tou ndi ḓo mutshela tshikhathi ndi ḓo rumelwa nga tshikhathi tsha uri ndi ḓo kona u hangula zwino. Khou ḓi fhura nga murinzi wa ningo. U ḓo fa u sathu swika kha hetsho tshifhinga. Mara ṋamusi ri lufu lu vhe kule nawe, u fe lufu lu vhibvaho, u fe lufu lwa tshifhinga tshazwo. Ndi haya mafhungo ṋamusi. Ni nṱhela afha. Ra ḓa na vhaimbeleli, ra ḓa na vharathu vhashu na vhakomana vhashu na vhafunzi ri khale u khunyelela tshavhani. Ri isa ḽia fhungo ḓuvha ḽa u luga ḽi ṱavhe kha muṱa kha shango ḽa tshavhani. U pfe vhanna vhane vha ḓo vha tsha tshaloni vha ri Jesu, Jesu, ṱanganedza muya wanga. Vha tshiya tshaloni a tshi khou fhedza lwendo amba maipfi o fhaṱutshedza a si a onesela na vhana vhawe. Amen. Dzhia fhungo heḽi muthu wa Mudzimu, vula mbilu yau, vula mbilu yau, Jesu a dzhene, mutendele sa zwo tshi tenda munna. Tshi tenda munna wa khotha ṋamusi khotha kha Jesu a dzhene mbiluni yau. Amen. Khotha kha Jesu. Zwino hafha zwi vhasadzi vha khotha na nṋe ndi tshi swika hafha ri a khotha na vhanna vha ya khotha hafha kha Jesu hafha, ngori tsha mutshatoni hangei a hu tshena munna a tshena musadzi, yo vha makoti wa Jesu roṱhe, hu si tshena maḓamu, hu si tshena dzindebvu, ri tshi nga vharuṅwa ri tshi yo tshata na Jesu. U ḓo vha u gai ṅwana miya? U ḓo vha o gaya ṅwana mia a zwi khethiwe nga murahu ha lufu arali zwi vha tshi khethiwa ngori na vhafunzi ngona ri ḓo zwi vhona zwi musi ri tshi fa a ḓelani shangoni Jesu o ḓo itani shangoni a vhulaelwa mini a tambudzelwa mini a vhambelwa mini tshifhambanoni a tshi tou ṋambelela sa badzhi yo haṅariwa lufu lwa tshiṱuso lufu lwa tshiṱuso lufu lwo tambula so a tshi nzhonzho tshi pfelwa mare tshi nzhonzho tshi pfelwa mare tshi rwiwa nga mipano nga mulandu wa zwivhi zwao o ḓela zwezwo ri lafhiwa nga ngeno ra ya thaloni ro no lafhiwa ro no lafhiwa nga fhungo ḽi fulufhedzeaho ḽo fanelaho ngo ṱanganedzwa tshoṱhe ngauri Kristo Jesu o ḓa shangoni u fela vha ita zwivhi vhane Paulo a vha mukomana washu khazwo na musi khezwi ḽo swika ṅwana miyanga u tambula zwi zwone u tambula ndi zwone u tambula ndi zwone ho mudzimu washu wa tshilidzi o zwi vhona o zwi vhona uri ha tsha vha no khou ṱahela hu na muthu ane a khou tevhelelwa a ri ḓivhi ndi vhane vha muḓi a ri ḓivhi ndi vhadzulapo vha shango a ri ḓivhi a ḓivha ndi mudzimu fhedzi a ḓivha zwikhathi zwa vhathu ḓani ni ni ambe mafhungo maḓifha ni vha fhe fhungo ḽo fulufhedzeaho ḽine ḽi a thembea ḽi a tshila ḽi ya straight hu na thaidzo. Amen. Hune ṅanga i swika, hune muprofita a swika, mingoma yo bula yo bvumba i swika, mara u swika ipfi. Oh, ipfi. Ipfi. Ḽine na vhutshilo vhu sa fheli. Ipfi. Ḽine ḽa vha khotsi ashu roṱhe. Ṅwana mianga vha tambudzwa nga. Amen. Zwi ḓo tani muṱa. Mutakalo uri mini? Uri mini vhutshilo ha ṅwana Yebo. Vha eḓela hani muḓini wavho hulelani sina mudzimu u tambela zwiṱukwana sina mudzimu u tambela zwiṱokoloshi amen ro vha na divasi a vha swika ro no vhona zwithu zwinzhi mimuya mivhi tshi bva zwiṱukwana zwi dzhena maṱokolo zwi dzhena nga nṱha zwi dzhena dzithu dzithuri zwi dzhena nga muḓini afho vho no vhulaya 5 yadzo nga mulandu wo shaya Jesu a ri u dzhena Jesu zwa balangana u ya ḓivha une ya ya hone u ya ḓivha une thaidzo ya vha hone ṅwana miyanga vha tambulelani waye vha na tshiṱuku tsho ḓivhaisa waye vha tshi ḓivhaisa vhone vhaṋe waye vha sa ḓipfeli vhuṱungu ndo ri ho mudzimu wanga ndo tambula zwo lingana ho munna ane nda vha na o nthwa zwo lingana mara nda ḓa kha Jesu tshibonda tshi nga fhela nda ḓa kha Jesu tshibonda tshi nga fhela nda ḓa kha Jesu maṱhupho anga nga fhela haleluya na musi vha nga si saine vha nga si saine vha nga si saine na khou vhudzisa ri vha nga si saine na vha saine na Jesu ri Jesu o mvulela muṋango ndi ḓo fela hafha phanḓa hau na limula vula mbilu yau u vhona kokonyaho vula mbilu yau u songo i vala vula mbilu yau u vhona kokonyaho ndi Jesu mvulele a dzhene kha enea masiari ḽo tou rali masiari tshivhangala haleluya ḽiṱaḓulu ḽi khou vhidza ḽi khou vhidza uri ṅwana wa muyanga wa tshi nga omisa mbilu yau phanḓa ha mudzimu so a tshi khou pembeledza uri a dzhene mbiluni yau ehe a dzhene mbiluni a ite mushumo wa fhunga fhungo ḽawe a ye hune thaidzo ya vha hone hune maṱhupho a ya hone ha funḓedzi vula mbilu yau fhedzi vula mbilu yau kale vula mbilu yau murathu wanga vula mbilu yau mukomani khaladzi yanga hu dzhene munna wa tshilidzi amen hu dzhene nṋe mulalo amen kha ri fane hu dzhene nṋe mulalo ane a dzhena mbilu ya fhumula ya fhumula ya tori hwi ya shaya magabelo haya vhaṅwe vha tshi dzhena dzinḓuni a vhalala vhalala vha tshi vhalavhala vha tshi vhalavhala vha tshi giagia vha tshi giagia vha tshi ya muṋangoni vha tshi ya muṋangoni vhalala vha tshi lila vhusiku na masiari mara nasi haleluya o nasi nasi hanefhano muṱani waṋu sengani haleluya hu nga itea tshimangadzo kha muṅwe mufumakadzi a ri ndo tambula zwo lingana na musi ndi a vhuya sa ḽa ṅwana o xelaho ndi a vhuya phanḓa hau Jesu ndi a ḓa ndi ri Jesu ndi nṋe une wo ngwana ndi nṋe uḽa salali ndi nṋe mutambudzwa nga malwadze ndi nṋe wa nda fhelelwa nga vhana. Vho beba vhana vha tshi ya mavuni, vha beba vha tshi ya mavuni. Vhaṅwe vha bebwa vhana vha bomme avho vha ṱuwa vha sala vha si tshena vhaalusi. Ṋamusi vhusiwana vhu nga fhela. U nga ya kha Jesu wa ri, "Oh, wo zwi vhona. Nga minyaka na khotsi anga vho nṱutshela ndi tshe muṱuku. Thina mualusi, thina mudzhenisi wa tshikolo. Mara ṋahasi ndi khou ḓa kha iwe muṋe wanga. Ndi a ḓiṋekedza vhutshilo hanga ndi vhu kumedza iwe. Dzhia vhutshilo hanga u vhe mulangi wau. Amen. Glory to God. Amen. Jesus. U tshi ḓisa kha Jesu. U tshi ḓisa kha Jesu. Amen. Tshi gidima tshi ya khae. Tshi Jesu wanga. Amen. Ndo vhuya muya wanga wo vha wo xela. Ndo vha ndi sa u ḓivhi. Ndo dzhena dzikereke nnzhi. Ndo dzhena dzikereke nnzhi. Ndo lovhedzwa fhano. Nda lovhedzwa fhaḽa. Ndi tshi ṱhamusi zwi ḓo luga. A zwo ngo luga. Mara ṋamusi ndi khou pfa fhungo hafha. Ḽine a ḽi nyagi u dzhena kereke. Ḽi nyaga u tendwa ḽone ḽiṋe. A ḽi na ndavha uri memba wa kereke ifhio. Wa ḽi tenda ḽi a dzhena. Ḽa dzhena ḽi a dzhia ḽi a lafha. Ḽone ḽiṋe ḽi ya hune thaidzo ya vha hone. Ḽa swika hanefhaḽa ḽi a i tupula. Oh, ḽa i tupula ḽa bva nayo. Ḽa ri ṋamusi ndi mufhaṱutshedzwa. Amen. Haleluya. Vha pfa mafhungo hone. Varoma chapter 1. Amen. Varoma chapter 1. Ndo fhedzisa hanefha. Haleluya. Haleluya. Yes. Varoma chapter 1. Amen. Varoma 1 verse 16. Haleluya. Ngauri thina ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo. Yes. Ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu Yes. a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Yeah. O thoma kha Vhayuda, zwino o ya kha Vhagerika. Ndi tshi vhona muphulusi a tshi fa tshifhambanoni ndi a laṱa zwa shangoni u ḓihudza na vhutshinyi zwino u ḓihudza. Oh, zwo ralo kha muṅwe munna nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha elisolo ḽa Isiraele a tshi vhona mutshidzi a tshi sugiwa, a vhona mutshidzi a tshi sugiwa o hwala thanda ya tshifhambano, a tshi gobagoba vha hawe muṱutshela, a tshi rwiwa a tshi ganama, a tshi rwiwa a tshi ganama. Ḽisolo ḽa tenda musi a tshi vho ṱavha mukosi ḽa ri ho ndi ene hoyu, ndi mutshidzi hoyu, nga ngoho hoyu ndi murwa wa Mudzimu. Ḽa serena serena ḽisolo ḽi tshi vhona kufele kwawe na u komelela hawe, a tshi ri si vhavhalele mulayo, si vhavhalele mulayo. One ndembela magulofha a tshi khou gubunyea, a tshi khou gubunyea. Amen. Paulo ri ṱangana naye, ri ṱangana naye a tshi vho yo tshumela e vhukati ha Roma, tshi vhe Roma. He vha Roma ngoho nṋe thina ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo, ngori hone ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. O thoma kha Majuda, o ya kha Magirika, o thoma hanengei kha Majuda, ṋamusi hafhano ha tshavhana vha nṋese nga mafhungo a Mudzimu. Vhathu vha lushaka lwashu ro ḓisa ivangeli, ro ḓisa ivangeli, ro ḓisa maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho, vhane vha nga sarenda ngano matsheloni, vhane vha nga ḓiṋekedza ngano matsheloni, vha ri Mudzimu wanga vho mbona, ndo tambudzwa nga fola zwo lingana, ndo tambudzwa nga vhafarekani zwo lingana, ndo tambudzwa nga dziṅanga zwo lingana, ṋamusi khou ḓo ndamulela uri ndi wane vho vhutshilo vhu sa fheli. Naho vhutshilo hanga ndo sala luvhe tshegu, oh, ndi si tshena maḓuvha manzhi, mara ko kupiḓa ko salaho ndi khou kumedza kha iwe. Nkosi. Siyabonga Jesu. Amen. Ho no tambula zwo no lingana na vhaṅwe vha tshi vho ri u fa lini ho vha si tsha u ṱoḓa na muṱani, tsho landulwa na nga vhana vhau, wa landulwa na nga mashaka au, wa landulwa na nga dziṱhama dzau, vhoṱhe vha tshi vho vhona ono vha muhwalo khwine dzi ṱutshele. Mara ṋamusi ngori Mudzimu o swika, songo laṱa vhutshilo hau, songo laṱa fulufhelo, ḓilaṱele kha ene Jesu, sendele kha Jesu, ee sendele kha Jesu, vula mbilu yau sendele khaye. Amen. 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 U ḓikumedze khaye uri Jesu wanga ndo tambula zwo lingana. Vhana khou tou humbula uri vhutshiloni vhu ḓaho ndi songo vha kha itshi tshiimo, songo swika kha hovhuḽa vhutshilo, ndi kha itshi tshiimo, kha vhutshilo vhu sa fheli. Hovhu vhune ha vha zwino vhu khou fhela vhu khou ṱukukana, mara tshithu khe tshi nga hafha murahu ka tsho dzimama nga murahu vhutshilo ha vhathu, u tshi bva hafha funa ambara muṅwe muvhili u sa fi u sa sini. Amen. Ndi hoyo une ra u tambulela vhana, ndi hoyo une ra u tambulela, ndi hoyo we ra ṱulutshelwa. Yeah. Amen. Amen. Verse 16. Verse 16. Ngauri thina ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo, ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Vha ḓo u ḓo dzula shangoni ḽo ḓalaho vhaloi vho to ri pha vhala vha nga si u kwame. Ndi nga u betshela arali vhaloi vha u tea vha u kwama u tshi khou rabela ho Mudzimu arali khou mu rabela something wrong kha iwe. Kha hetshi tshikristo a ri yo shangoni ḽa vhaloi, ri thuṅwa navho vha kha shango ḽavho nṋe ri kha shango ḽashu, a ri ṱangani nga hu Jesu. Ndi ene nṋe musi u tevhelela ṅwananga na luṅwe ndo tevhelela iwe u khou ḓa kha nṋe na amen. Munna wa tshikwamana uri ndo tevhelela iwe, iwe mutambuli, iwe mushengeli, iwe mutambudzwa, wo tambudzwaho nga shango heḽi ḽe ḽa u fara ḽa u rwisa na fhasi sa muvhuḓa u tshi ḽi dzhia na fhasi so. Amen. Wa ḓaḓa u si tsha ḓivha, wa vha humbula nahone ndo bebelwa mini. Amen. Mara u swika ḓuvha ḽithihi Mudzimu a ndi tshikhathi tshilapfu, tshifhinga tshithihi fhedzi tshilapfu ya muvhula thaidzo ya maṱhupho oṱhe. Amen. Thaidzo yo bva tshe wa bebwa i lafhiwa zwino nga ano masiku. Zwino ndi nnyi vhukati havho? Ndi nnyi vhukati havho ane a nga ri Mudzimu wanga ndo zwi pfa, ndi a ḓa tsini na tshifhaṱuwo tshawe, ndi a sendela vha ḓi kona u vhe nzi zwi dzulaho kha vhulo zwi dzulaho khou tshi khou ḓo rabela ḓuvha ḽi tshi khou tou ralo, ri mu rabela masiari tshi vhangalala. Amen. Washu Mudzimu ri mu rabela masiari tshi vhangalala. Amen. Na vhaloi ri a vha ṱoḓa vha ḓe vha rabele Mudzimu washu. Mudzimu a ri na tseḓa naye, ndi wa vhathu vhoṱhe. Amen. Haleluya. Verse 16. Verse 16. Ngauri thina ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo, ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Ngauri a thina ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo. Ma ndi ame mafhungo maṱukuṱuku avha nṋe na vhene a ri ḓivhani, ndi bva kule a tshi vhasa ngei, mara nga tshilidzi hetshi muthu wa Mudzimu ndi wa ndo no vha vhukati ha vhene. Zori haya mafhungo ri a ḓise kha iwe, ndo tenda iwe u ḓivhonele maanḓa a hone nga woṱhe. Hezwo zwo u ṱanzilela ndi zwiṅwe, zori iwe muṋe u tende u ḓivhonele ndi zwiṅwe. Wa tenda wa ri Mudzimu wanga haya mafhungo ndi khou a dzhia u bva ṋasi, ndi a ḓikandatela kha iwe, ndi ḓo ḓiposela kha iwe muṋe wanga. Sa Petro musi a tshi khou landula, a tshi khou vhudzwa nga Jesu, a tshi Petro, iwe Simoni murwa wa Yona, u ya mpfuna na? Petro a ri ee, ndi a u funa Murena. A ri lisa nngu dzanga. Dzulu dzulu, Simoni murwa wa Yona, u ya mpfuna na? He Murena wa zwi ḓivha ndi a u funa, lisa ngwana dzanga. Dzulu dzulu a vhuya lwa vhuraru, Simoni murwa wa Yona, u ya mpfuna na? Haleluya. Ho ngo tsha dovha amba tshithu Petro, o sokou ṱuwa nga makolo a tshi ri Murena wanga, o baba, zwi ḓivha nga iwe Jesu, zwi ḓivha nga iwe, ndi wo ḓivhaho zwoṱhe, ndi wo kona u vhona na zwi re mbiluni yanga, na zwa uri ndi a funa u ya zwi ḓivha. Ndi nnyi ane a nga takuwa vhukati haṋu uri Jesu wanga hanga vhutshilo khovho? A ḓi ṱusela hu nyangea o tambulaho, o shengelaho zwinzhi, ane a ḓivhona zwo ndo tambula, ndi khango vhona Mudzimu, khango uri ndi tshi ṱuwa kha ḽino shango ndi ṱangane na ane, khango ḓo zwi vhona ndi tshi bva kha ḽino shango ndi ṱangane na. Ḓilaṱele ṅwananga, ḓilaṱele. Vhaimbeleli vha ḓo vha khou rabela, ḓo vha khou imbelela hafho. Ḓilaṱele u ṋekedze vhutshilo hawe, vhukumedze khaye tshoṱhe, vhukumedze mufhe hone a u lamulele, a u itele vhuṱolo. Vha ni khou imba dzinyimbo.